pärast 30. lauluvõistlusele oppi op täh. Tahti tutvustada teile tänast süüri Kristel Lehme. Alve Libene. Janno Reim. Indre Jurtšenko.
Yeah.
No, it's just me.
Oh, yeah.
ja samal ajal laululastele pakutakse juubeli torti. Nii et torti sööma. Aga meil on veel üks aulik. Publiku lemmik, Alise Kull.
Häbenemata tunnen nii palju, palju muusis seal.
eest . Eriti oli rõõm esimesel poolel . mis asja , suur tänu . aitäh . meil oli hästi vahva siin väike Marjas täna ja teil on väga lahe laulurahvas siin . laulge sama hästi edasi . ahoi . Simone Vink. Ja avalise kindluse eest kelle lippu? Kolmas koht. Andri Pett. Thank you.
Rakvere politseimuuse, AS Kraanu Invest, Alder Kone OÜ, Vau Agro OÜ, Perearst Malle Pikso OÜ, Pandivere Ehitus AS, Raudmaja, Joosand OÜ, Maaju Lill, Allakrupp OÜ, Perekond Haiba, Janne Shop OÜ, Urapa OÜ ja Aksel Vau OÜ. Poppi, täp. Ehk siis kõige popi täp on Kert Kristian Kask. Poppi on sellel aastal Aliise Kuin. Ja teeme veel ühe suure aplausiga Pillele, sest Pille on just nimelt selle ürituse puhul väga palju